Bala peninga kitai betemu baru ba cherita ke sekali tu. Aku udah nyediaka kitai siti cherita aram. Aku mai kitai mending ke cherita ke bisi dianjung siku subscriber. Iya enggai temu nama mina ngena nama Umang aja. Baka ni ke cherita iya lagi aram. Aku mai kitai tama ngagai dunya Panggau Libau TV Cherita Antu ke sekali tu. Lemai nya kira pukul tujuh malam pia meh dia sida sebilik tu tadi baru tembu makai malam. Apai riti tu enda enggau makai laban iya ke udah diberi makai dulu laban iya ke benung sakit raya din mih iya gegaring gali ba bilik besai din ngetat kediri enda enggau sida iya makai enda dapah angkat. Udah sida ke makai malam nya dia riti tu tadi lalu angkat ge iya nyingkau pinggai ngemas utai nyedia bebasu penama semua. Nyadi ku iya, iya enggai suah bayam ai pama udah tembu basu lalu mandi ku iya ga lalu tebai iya perengka kena iya mandi nya tadi. Tembu iya bebasu iya pan lalu mandi. Kira ke bisi empat kali pia riti tu tadi udah betanya. Menung besabun dia deh riti tu malik merening ke mua tanju semak pintu sida iya. Laban dinding ujung bilik sida iya nya ke ne ngena papan bisi kayu bisi lubang. Dia tuju mata riti tu tadi. Agi ke ba belakang rumah sida iya nya semak enggau jalai alun au ke ne bisi api deh api jalai nya bisi sesenayau te nya dipeda ba ujung bilik dia. Dia dia tak asai ke bisi meda orang dedayau ba ujung bilik sida dia. Nyengenda utai nya dipeda. Semina nantu peda endar laban utai nya ke chelum dipeda. Mina senaya senaya iya aja ke ulih dipeda laban kena panchar api jalai nya tadi. Enda sekali engkesap mata iya. Dia iya lalu nadai meda utai nya agi. Nye. Eh. Nama enda utai nya kini? Pia ku ati riti ga. Iya agi megai sabun laban ke benung sabun. Uhh. Engka indai benung meri ukui makai kini. Pia ku ati riti ga bejaku. Iya ngai mikir tai macam-macam. Udah ketemu mandi ya lalu pansut ga nuju bilik besai sida iya kiya. Dia deh indai riti te benung duduk ba bangku bilik besai dia. Indai riti baka nya ga tekenyit meda riti tu pansut ari alai mandi ngena tawil. Indai mandi da tadi pen tu patut ngelama nya. Kumbai ku mina masu pinggai aja deh nya tadi. Pia ku indai riti bejaku. Bedau ku tu mandi tadi indai. Aku sigi enggai mandi tumu legi angat baru ga legi. Nya mah aku nganti ku udah bebasu pinggai sekali baru ku mandi. Nama deh bisi merukui makai tadi indai. Pia ku tanya riti. Meri ukui makai. Huh. Anang ke pansut dedayau betanju dia. Ukui kitai nya makai ne enda pagi pegila meh. Nadai aku tu ka pansut agi. Pia ku indai iya nyaut riti. Tekenyit ga riti tu tadi. Neh. Iya sapa ga orang ke dedayau bejalai ba ujung tanju nya tadi deh. Ku ati iya. Iya lalu nyerenggat bulu pegu iya ku jerita. Kaki chelap asai. Iya ndai buah enggai iya kiruh ke nya. Udah ke riti tu begari penama semua tadi iya lalu nuju peninduk seduai indai iya Samban laban ke sida ba bilik nya nadai pangking ku jerita. Tadia mih gali bilik besai nya dia. Sida sama gali dia. Api bilik besai tepadam ke indai iya. Benung deh riti tu tadi ke gali singit tunga nuju apai iya ke ba tisi dinding din. Dia dia tak tepeda ke api insap. Ndai apai nama deh nginsap enda minta pasang ke api pia nemu ke deh nginsap dalam petang. Ku riti ga dinga iya enda ga apai iya nyaut iya. Tapi encheli-cheli ga api nya dipeda riti. Nadai peda endar laban api bilik besai dah padam ke indai iya sebedau tinduk tadi. Meda apai enda nyaut, enda ga riti tu ituk nanya apai iya. Dia riti pan lalu mejam ke mata, mampul pending enggau panggal. Enda berasai dia riti pan lalu telelap. Enda lama pengudah iya ke telelap nya tadi, Dia riti tu bisi kenyap iya ku cherita. Iya tang bemimpi meda apai iya benung nyandih ba dinding bilik besai dia. Pia mega riti tu bisi ga meda ba tilam alai perindu apai nya bisi apai iya ga dia. Nyeh. Benung laka-laka gali ba tilam dia. Nyadi diatu dipeda riti ba dalam kenyap iya nya. Tak dua iku apai iya, siku nyandih, siku gali. Sekali riti tak tekenyit iya ko cherita meda gamal apai iya ke benung nyandih sambil nginsap ba dinding dia tadi. Tanyau bebali da mata iya besai sereta melut alu baka ke bisi api bechurak mirah mansau terang bebendang. Tubuh iya nyau bebali nyadi besai tinggi ari kitai mensia. Alu nyelur dilah iya naka dada. Bebulu tubuh enggau lengan iya dipeda riti maya nya. Nyadi riti ke benung dedegi meda utai nya dia tadi, iya telalu teduduk sekali tenda mukai-mukai ku cherita. Dia antu ke nyaru diri nyadi apai ke benung nyandih sambil nginsap dia tadi pan talung kechit ari alai ke duduk dia tadi talu nuju riti ke benung teduduk takut dia tadi lalu nerekam siku nya lalu megai lengan riti dua-dua piak. Antu nya tadi pan alu duduk ba atas tubuh riti. Bendar riti tu ko jerita ngangkat ke diri tang mengai nyadi. Tak lemi tubuh tulang iya maya nya disepi iya. Antu nya majak ga nyelur-nyelur ke dilah iya sambil ngeram-ngeram munyi antu nya. Mata iya mirah sambil melut baka ke deka pansut ari kerubung pala iya. Riti semina ulih nyerauh aja mejamka mata iya. Iya enggai muka mata iya enggai chelak takut meda mua antu nya. Dia ditenda mukai-mukai pending riti asai ke bisi ninga munyi orang bepalu ka gelas getah. Tang meh riti tu tadi tetap ga enggai chelak ka mata laban takut meda mua antu ke nepan iya nya tadi. Pia ke riti tu tadi takut kediri. Tarit utai bebali nyadi antu nya tadi ba lengan pia mega utai ke dipalu orang baka gelas getah nya nyungai badu badu ku nya memunyi nyaris nyingar munyi nya didinga riti pending iya. Dia riti tak bisi ninga munyi nyawa paya ba dalam kenyap iya nya tadi. Sereta riti engkuda sereta ka nguji ngenyit ke sekali enchelak ke mata iya, dia da riti pan alu tebamba alu ulih enchelak ke mata iya. Iya pan alu ensugau angkat tedani duduk ba peninduk dia sambil seput seput seput. Sereta riti tu tadi udah tedani, dia iya alu malik ke peninduk apai ke sepiak. Nya deh baru riti nemu. Apai iya ke malu gayung plastik nya tadi ari tadi ke dinga iya ngena sudu nya ngujung ke riti tu ngeleda. Alu dani lepas ari antu ke jai ke nerekam iya ba dalam mimpi iya nya tadi. Ada enda panjai seput riti sintak deka suah ke iya ku cherita. Nasib apai iya. malu gelas nya tadi. Enti enda deh, nya enda meh kitai nemu nama utai ke nyadi enggau riti nya. Apai riti ke malu gelas nya tadi ngasuh riti tu dani ngaga ai ke iya laban apai kaus ka ngirup. Meda baka nya dia riti penalu angkat ga ngidup ka api beli besai. Alu nyau ga iya ngaga ai tusu ke apai ke dapur kin. Udah ke temu ngaga ai tusu junjung ke dalam tin bisi chap indu megai beledi atas pala nya tadi dia riti. Nuju apai ke baru ga meri apai ngirup ai tusu nya. Riti lalu mantu apai iya ngangkat ke iya ngasuh nya duduk. Apai riti pan lalu ngirup ai tusu nya tadi. Nama deh bisi berasai lapar apai. Ka makai asi tau ka makai roti kini. Pia ku tanya riti. Apai iya ngiling kepala aja. Tembu ngirup ai tusu nya tadi dia dapai riti lalu nunjuk ke bik sandik tauka kandi ke suah disandik apai iya ti bisi mindah kiba kanan. Riti lalu angkat ngambi bik sandik apai tadi. Nyuak agi apai iya. Dia riti meda apai iya. Alu ngemansut ke butul kacha mit masai tunjuk jari siti. Butul nya dibalut ngena kain kuning. Lama udah kain kuning nya gaya dipeda riti. Beri apai ngagai riti butul mit nya tadi. Sambut riti ga. Nadai nemu tai ulu ili meriti nya tadi. Tak sambut baka nya aja. Udah nya. Riti lalu ngait ke biak sandi apai baru. Dia apai Riti pan lalu gali ga baru lalu tinduk jenak. Tudah Riti agi dugau-dugau dia sambil mereti ke utai ba dalam butul nya. Alit ati iya tak baka ke bisi utai ba dalam butul nya perati ke Riti. Dia perati-perati ke iya tenggau-tenggau ngena lampu pichit. Ngicha ke terang ke. Dia iya tak meda baka siku mensia anak mit ba dalam botol nya. Benung merangap ke nyawa anak mit nya tadi. Bisi taring panjai dua iti ayan ari atas mulut nya. Aaa nyau betambah gelesi agi ga bulu pegu riti tu tadi ku jerita. Udah nya riti nyunggai megai butul nya agi lalu engkah ke ba tisi dinding dia aja butul nya tadi. Apai nadai ga madah ke nama tuju guna utai nya. Meda pia enda ga riti tu ibuh. Riti palu ngali kediri baru ga balai peninduk iya tadi. Tang meh lama iya enggai tinduk-tinduk mata iya laban agi dibai ngenang mimpi iya ke tadi. Ti baka kitai diatu tau dikumbai kitai kena tindih meh nya tau keremban. Mata iya enchelak enda gentu petang ngiga alai nyedia taja pan api bilik besai dah padam ke tadi agi ke bisi sesenaya utai dipeda laban lampu dapur agi dipasang. Maya nya. Ti nya baka jam kitai ke maya hari diatu nyau iya udah pukul dua tauka pukul tiga pagi pia. Kira ke benung cechelap isi maya nya. Pemuas reti ke gali bedia tadi kalih kiba enggai tinduk kalih kanan enggai tinduk bungkuh rapus menyedia tadi. Dia deh mata iya pan alu telelap. Maya riti ke tinduk dia tadi, dia iya tang ngasai ke kaki mua sepiak kanan iya. Asai ke ditarit orang. Perening riti tunga ngagai kaki iya kiya. Sekali iya tak meda. Tak anak mit ke ba dalam butul nya tadi benung narit kaki iya neh. Nya meh tudah riti tu tadi ko jerita ta alu nyerauh alu engkuda alu engkasak laban takut ke anak mit nya sambil merangap ke nyawa iya taring iya tajam. Maya nya nadai iya meda indai enggau samban bisi gali ngerimbai iya dia. Samban nya menyadi iya ke biak. Iya tak puang bilik nadai orang dipeda iya. Benung riti keru rauh ba dia tadi laban ke takut dia riti tak ninga utai kangram munyi datai ari tisi iya dia. Malik riti ke sepiak dia riti tak meda. Antu ke nyaru diri nyadi apai nya tadi ke mata melut mirah terang dilah nyelur naka dada sereta ngeli tajam betaring tubuh bebulu benung makai apai iya ari kaki. Tenyuk kechap-kechap sereta betekerup aja munyi tulang kaki apai riti dikekah dikunyah antu nya. Nya meh riti ku jerita ke meda antu ke makai kaki apai nya. Alu balat agi ga riti tu nyerauh, nyerarat, nyabak sambil ngkuda. Tang meh anak mit ke megai kaki ngetan kaki riti tadi kering bendar ga dasai ke riti. Nyau asai ke dikanchin, asai ke dirantai orang kaki riti nya tadi enda ulih engkebut. Semina tubuh riti jari riti nyawa iya aja meh kuling kebut. Dia riti meda tubuh apai iya nya udah naka tengan punggung diempa antu nya. Riti meda jari apai nyu ramang-ramang minta japai minta ambi riti sambil apai nyabak ngangau ke riti. Tang riti bangat enda ulih ngelepaska diri, tubuh iya asai ke diperekuh ke orang. Rauh, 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 rauh riti tu ngangau ke apai sambil jari riti pia mega ramang-ramang ka nangkap ka nyapai jari apai iya. Tang bangat enda ulih. Dia riti tak meda antu nya alu ngirit tubuh apai iya ari peninduk dia tadi ke lalu pansut keluar kin. Rauh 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 apai minta ambi riti riti pia mega rauh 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 ngangau ke apai sambil meda antu nya tadi ngirit apai ke baruh tanah kin. Dia meh riti ko jerita rauh rauh nyabak ngangau ke apai enggau naka pengingar nyawa iya dia ditenda mukai mukai. Riti tak ngasai ke diri empu tak basah ha. Baka ke dimbur orang ngena ai. Sekali riti tak ngasai kuyu iya pedis asai ke tampar orang. Sekali riti nchelak ke mata iya nemu nya iya. Udah ba tempuan ai sida iya dia. Benung jempuk di mur indai ngena ai. Peda riti, ari endang sigi udah tawas raya enda nemu pukul berapa enda maya nya. Apuu amai bendar di remban tu. Nyu rauh-rauh nyawa di nyu manjung nyu nyabak medi. Nyung kuda medi tang penyelai iya mata deh agi tutup agi baka ke benung tinduk. Bendar kami duai samban ngerak di endu. Enda meh alah, enda meh di dani nyu dirit kami duai samban ngagai tempuan kitu di nanjah di ngena ai awak ke di ulih tedani ari keremban. Iya nama ga mimpi di mengat ngeraya nyendu. Pia ku indai Riti nanya Riti. Riti mata iya enchelak, iya agi nyabak sambil utai pikir iya agi kusung agi puang. Iya ngilik-ngilik ke pala iya bedau ka madah ke indai iya nama mimpi iya sambil iya nyandih betun deram dia mia tadi. Nyu nadai bedaya penama semua. Alai, jampat begari hospital kitai tu legi. Anang laun. Pia ku indai Riti. Riti tekenyit ninga indai iya madah ke sida ngagai hospital. Tang iya ngagai mayuh tai tanya. Iya perlu begadai gadai angkat udah nya lalu mandi ape nama semua meh iya. Udah ke mandi baru tama ke bilik laban ka pegari. Datai Riti ba bilik besai dia ita meda apai iya nadai gali betilam baka selama. Tilam pan udah digulung udah tetanjang sandih ke betisi dinding dia. Nai, kini ku menunga apai di indai nama iya tenalai ba bilik kitai ditu? Pia ku Riti nanya indai iya. Nya maku tu mai kitai tu ke sepital kin. Apai di udah taban ke ambulan tadi. Bisi menyadi iya enggau iya dulu ngurus ke iya din. Aku tu enggai nyadi enggau apai di tadi. Nyu kiruh pegerak ke dinya ari tadi enggai dani de dani. Nyampat ke anang nginang diri. Pia ko indai Riti. Maya sida eba dalam rantau jalai benung nuju ngagai hospital besai kin. Benung ba dalam kerita. Dia deh menyadi apai Riti ke dulu enggau apai Riti ke hospital ke ngurus ke iya tadi pan lalu telipon ngagai indai Riti. Madah ke apai Riti tu udah nadai mutus ke seput baru amai-amai maya nya ngasuh sida iya sampal datai ke hospital enggau naka pengelengkas. Nya mindai riti nyabak, riti nyabak samban pia mega nyu rauh-rauh nyu beberap meh sida dalam kerita nya tadi ku jerita. Maya ke nyabak nya tadi nya deh baru riti tu nemu. Mimpi demalam nya ngayu ke apai iya endang sigi deka nadai. Tauka deka mati sehari nya. Dipandakka kitai cherita tu bala peninga. Sebedau orang nutup sentubung niang apai Riti ba hari ti ketiga ngintu iya. Dia indai Riti tu alu mansutka utai ari dalam beg sandik iya alu diselitka iya ba baruh panggal pala niang laki iya. Udah nya baru tangkup lungun pan alu tikup ke sida iya. Udah nya baru tangkup lungun pan alu ditikup ke sida iya. Riti alit bendar ati iya. Malam sebedau apai ke mati nya, Riti ingat amai-amai ba tisi dinding dia iya engkah butul mit ke tanjang ngena kain kuning ke diberi niang apai iya. Tang meh lebuh maya pulai ke rumah, Iya tan nadai meda betul mit nya agi. Abis utai dia digiga iya nadai temu engka bisi labuh kini nadai nadai. Nemu nya utai ke diselit kindai riti ba baruh panggal pala niang laki iya. Iya nya butul mit ke tanjang ngena kain kuning ke bisi anak mensia ba dalam nya. Nemu nya butul mit nya tadi udah ditemu indai riti dulu dilalai ke iya. Sida iya ngai ngibun nya awak ke bai niang laki iya mati. Enggau tu cherita kitai pan ambis naka.